Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yián óiye de ekkán Bekku mazé decóitta ókkole hortal goijjé de. E hortalor gari yiánor mazé fulic, militari asé né nái, pablik ókkole sek gorér. Decóitta hoóde híinor kuwot endilla yián. Ei sek gorér, ítara sek gorér de eçé nái de óile náiyor hotá, asé de óile asé de hotá, iín óilde ki zendilla ítara hoiyé e halotor uore hotá iín hoó zadde. Tóile kissúkkon age eçé ekkán KFC, Kepacunor ekkán giyar uottú de asé guli mari uggúa manúic mari félaiyé. Aró dui uggúa maincóre gaib guli mari dahá zadde ziyán KFC asé yiánor mazé. Toi mariyére manúic dunuwa de asé emmikká tin sair zon duk faiyé, emmikká loi giyói taráre. Toi zonogon ókkol neeliyóre, zonogon iínoré, decóitta iínoré arek zagattú óiccíl de. Arekkán bútoror rastattú óiccé de asé, ítararé óiccé de, kintu ítara kintu alda bai neeli ekula aiyóre rasta ibá bolok gorédde. Toi fulic ekule gile ítara ekule aiyé, fulic ekule aile ítara ekule zagói. Héndilla. Éçe uore de asé, bildingor uore uore fulic ókkol asé. Fulice honó engorí maredde no, en hoór ítara, militari asé, militariye maredde en hoór. Te militariye marer, militari ek dhoilla dui dhoilla no, éçe hoó dhoilla militari aiccé, ze militari niki ítara honódin sugó no dehé, héndilla ókkol. E KFC dekódde, yiánor uottí maijjé en hoódde. Gari ókkol ziín zargói de dekór, iín óilde modot goróinnar gari. Modot goróinna hoilé gari híinot goríyore decóitta ókkol duk fade híinoré loi zade. Loi zaiyóre hóti moti hospitalor mazé sada bouta dekódde. Hospitalo, sorkari hospitalor mazé ham goróinna nái, ítara kef ókkol asé, ítara bútore bútore zaga ókkol banaiyé, zaga híinor mazé sada bouta di duñredde iínoré. Fulic militariye manúic e sada bouta di ziín duñrer híinor udda éçe bútottin nelaiyóre beca beci maijjé de asé. Decóittaye fissúo zai no farer, ar muúmikkáo zai no farer. Iíne ki zane? Iín de hodún uzu dóiya. Eçé uggúa sábsi tola manúic engorí dahá no zar. Toi sábsi tola manúic giyé hoçé hoódde óile ítararé eçé di, ítara CDM hoódde, zibá CDM gorér, ibá óilde bicí elóm ola, decór kabel kabel manúic ókkol asé, híin héçe héçe gorédde. Étalla eçé ziín bútore asé manúic, híine ítararé baáre di feçá di, bútore hodún asé, ítararé di feçá di. Ítarar fiçótti. Tóile manúic híine iínoré di feçá diya. Manúic dui zon, tin zon duk faiyé buli hoóra, manúic híinoré tuwai no fare enkor, hás gorí. Ar zone hoitó zadde ítararé hospital loi giyé enkora. Tóile ziín niki militari ítararé, fulic militariye lorail. Toi ítararé decóitta ókkole uzan loraiyóre de asé dure gorí diyé. Enkor mogor aijjó foijjonto dahá no zar, ítara beci dure giyói, dhoraiyé, fulice militariye dhoraiyé enkor. ရဲတွေကို ကျော်ပြီးတော့ ရောက်လာတယ်။ ရဲတွေက ထွက်ပြေးသွားတာလည်း ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါပဲခူး လက်ရှိမှာ ဒီလမ်းတွေကို အလယ်ကပေါ့နော် ဘယ်လောက်တုံးတွေလဲ ဒါပိတ်ဆို့ထားတာဖြစ်တယ်။ ရဲတွေ ထပ်ပြီးဝင်လာမှာကိုလည်း ဒီပြည်သူတွေ ဆန္ဒပြပြည်သူတွေလည်း စိုးရိမ်နေတာဖြစ်တယ်။ လက်ရှိမှာ သူတို့က ဒီအပေါ်ကနေ စနိုက်ပါနဲ့ ပစ်သွားတယ်ဆိုတဲ့အတွက် Hás gorí zeçé uottí maijjé buli hoóra, e KFC r uottí, eçé bútore bútore fulic ókkol asé, militari ókkol asé bútore bútore. Toi tará geit tait bon gorí raikké, uore uore uçí raikké, zetókkonor mazé amor fai, etókkonor mazé zonogonoré aiyóre decóitta ókkoloré mare enkor. E KFC hoódde yián eriya, yiánor uore, eçé bútore asé enkor, maijjé de eçé uottí enkor. Toi decóitta ókkole dahá didde iín eriya, maijjé de eçé uottí enkor. ပါ ဒီအပေါ်က ပစ်သွားလား။ အဲ့ပေါ်က ပစ်သွားလား။ ဟို ထိတာ ဘယ်နှစ်ယောက်လောက် ထိသွားလဲ။ အားလုံးပေါင်း ခုနစ်ယောက်။ ခုနစ်ယောက် ထိတာ။ ဆေးဝါးက တွေ့လား။ မတွေ့သေးဘူး။ နှစ်ယောက်က သေသွားပြီ။ အဲ့ တံတားထိပ်မှာ ကိုယ်တွေ။ ဟုတ်ကဲ့။ အခု ကျန်တဲ့ ထဲမှာ သုံးယောက် သေတယ်။ ကျန်တဲ့ လူနာတွေကရော ဘယ်ရောက်သွားလဲဗျ။ ဆေးရုံတင်သွားကြပြီ။ ဆေးရုံတင်သွားကြပြီ။ ဟုတ်ကဲ့။ လက်ရှိ ဒါက ဒီမနက်ကတည်းက ဆန္ဒပြတဲ့သူတွေ ဖြစ်ပါတယ်နော်။ စောနက ဒီရဲတွေ ထွက်ပြေးသွားဆို အခြေအနေကရော။ ရဲတွေက သွေးမရှိလို့ သွေးသွေးတဲ့နားမှာ ကျွန်တော်တို့ လိပ်ပြာကအဖွဲ့က သတ္တိမရှိတဲ့ကောင်။ လိပ်ပြာကအဖွဲ့က ထွက်ရရ။ လိပ်ပြာက အကုန်လုံး စုပြီးကြရော ထွက်ပြေးသွားတာ။ Immot sara fulic ókkol daiye óiye de en hoór. Fulicottú immot ítara ek 10 minit marile guñça agagura maijjé óibo, hás gorí. Gura fuain no buzé de ettót, ziyán fare yían hoódde fulicottú immot nai, militarittú immot nai, ítara añárálla no fari óre daiye óiye en hoódde. Éilla hoó hás gorí ere. Farile eri. Uggúa buk gorí mari dile mottor hañda cúru gorí hono mikká boi. Lekin e hálot yián añáráttu bicí óil, ikkár fore hoiyúm de yián óilde nizor hotá. Ikká de añárar hotá, tará ziín hoiyé, iín hoiyé, yián nizor hotá hoi kessú. အားလုံးပဲ သတိ ရ။ ဘူတာကုန်း ကျွန်တော်တို့ ထွက်သွားတယ်။ အဲ့တော့ ဘူတာကုန်းထိကို ကျွန်တော် ထွက်လိုက်တယ်။ ထွက်ပြီးတော့ ကျွန်တော် အေးအေးလေး သပိတ်စခန်း ထိုင်နေကြတယ်။ ထိုင်နေပြီးတော့ ပြန်ထွက်လာတဲ့အချိန်မှာ သူတို့ လိုက်ထွက်တယ် ဟုတ်တယ်။ ဟုတ်ပြီးတော့ အခါ ကျွန်တော်တို့ ဘက်ကို နေရာထိုင်နေကြတယ်။ အော်နေကြတော့ဗျာ၊ ပုံမှန်ပေါ့ဗျာ၊ ဘူတာကုန်းစင်းမှာ ဒီဘက်စင်းပေါ့။ အဲ့လို အော်တဲ့အခါမှာ သူတို့ကနေ လာပစ်သွားတာ။ အဲ့ဒါတွေ တိုးတာတွေက ထိကြတော့ တိုင်က ကွဲပြီး ပစ်သွား ရဲက ကောင်လေး။ ကျွန်တော် ရိတ်ပြီးတော့ ကောင်လေး ပွဲချင်းပြီးဖို့ များသွားပြီ။ 25 August 2012 mazé añára yáttu becá becí duk failam de asé, yáttu becí uzor dilam de asé, lekin añárar abas kiyé no fúne. Allaye sailé bicí fare, aziya só, ite icára gorí gorí dahádde, ítara añáráre duijjó lorai, azinno lorai, beinno lorai, añára toó ítarare mukabela gorát así, decóttalla, decólla, nizolla, unti aiyér, inti aiyér, sári mikkáttú osát así, endilla hoóat asé te. ကျည်စစ်နဲ့ ပစ်သွားတာကြီးပဲ။ ဟို ငါးယောက် ထိသွားတာ ကျည်စစ်နဲ့ ပစ်သွားတာဗျ။ မှော်ကန်ထဲမှာ သုံးယောက် ကျည်စစ်နဲ့ ပစ်သွားတာ။ ကျည်စစ်နဲ့ ပစ်သွားတာ။ ဒီ ဘိတ်သုံးမှာ ပစ်သွားတဲ့ ကောင်လေးက ကျည်စစ်နဲ့ ပစ်ထိုးသွားတာ။ တိုက်တင်နားနေ ကွဲပြီးတော့ ပစ်ချသွားတာ။ ဒါ ဒီ ကြိုးတားထိပ်တက်လာတာဗျ။ ကြိုးတားထိပ် Allaye sailé hálotore bodolte deri no lage, lekin Allayettú gora foré de. Allah taala bicí kudurot, Allaye bicí gorí fare, lekin Allaye goróban entezar gora foré. Hétolla bekkúne Allattú becá becí mago, añára yó hás gorí bicí magi, ya Allah. Ze háfe hoóñijje hé háfor áta bic tulailé bicí, bicí faida ó, Allaye becók zane. Allaye ziíne añára Islamoré maijjé de yían, añára guzori guzori Allaré hañdiyóre hoiyí de yían aziya Allaye fúni añárar umorot, añárar nizor umorot, nizoré nizor sugé dekí fán goríyoré dahádde íba óilde kudurot. Subhanallah, jazakallah khair. Allar mazé añára bekkúnoré écób dini kéyal goríyoré, Allaye añáráre dahái dahái, Allaye añáráre sugé dekí fán goríyoré goródde, yíanor kuduruti hásel óiba, gorí faridde, Allar kudurutir yíanoré ehsas gorí faridde, gorí faribólla bekkúnoré toufik do. Allar mazé añára ze hálotot así, añára bekkúnor hálotoré dase aramor mazé rakók. Ó Allah, duniyar fottí decór mazé decóitta ókkol decóitta boni giyói, zar zar kaár loi teṭe duñrer, añára pordecór mazé zurir, pordecót ar zonor decót añce añce zurir, íte zetókkonot zendilla amor goré, héndilla fúnidde. Allah, tui añárar ekkán dec di. Añárar ekkán dec di. Ze hálotor uore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beggún báiyainde amin hoó. Bicí cúkuriya, Allaye bicí rahmot goijjé añárare.